Die Lotto-Prognose für Mittwoch dem 2. April 2008. 1. 8. 14. 23. 29. 39. Als Sonderzahl die 7. Die Lotto-Prognose für Mittwoch dem 2. April 2008. 1. 8. 14. 23. 29. 39. Als Sonderzahl die 7. Die Lotto-Prognose für Mittwoch dem 2. April 2008. 1. 8. 14. 23. 29. 39. Als Sonderzahl die 7. Die Lotto-Prognose für Mittwoch dem 2. April 2008. 1. 8. 14. 23. 29. 39. Als Sonderzahl die 7. Die Lotto-Prognose für Mittwoch dem 2. April 2008. 1. 8. 14. 23. 29. 39. Als Sonderzahl die 7.